Iẓiwec d igider. Tamɛayt n yiwen iẓiwec, yiwwas armi yettwali deg yiwen igider yewwet-d ad yeddem yiwen ikerri. Ad t-yeddem deg waccaren-is, ad yafeg yes-s igenni. Ṭṭneh iɛedda iɛaned-it, igula d netta akkenni. Ad yafeg alarmi ires ɣef yiwen uxerf iqewwan, taḍuṭ-is la tettmenṭaḍ si tbururin d ibeccan. Alarmi d asmi tuɣal ad as-tiniḍ d llazuq, iɛaf-itt ula d aqjun, ma yennul-itt ad d-imɛuq. Di tqejjirin-is neṭḍent di taḍuṭ ikerri-nni, akken niqal a yerfed, yuɣal-d ixebbeḍ irkelli. Ad ixebbeḍ yettijjiq, taḍuṭ-nni am tlaqa, lameɛna ur tettsellik, la axbaḍ la tiwuɣa. Ziɣ ar netta qqim kan, deg umeksa ar t-id-ikess, armi d imiren yazzel-d ɣer iẓiwec ad t-id-yekkes. Ad as-icencew afriwen-is, sin icudd-it s lxiḍ. I warraw-is ad t-yawi, kan akken la yettɛeggiḍ. Alarmi yewweḍ s axxam, yekkes-it-id si lǧib-ines. I warraw-is ara t-imudd, deg uswaḥ ad leɛben yes. Tamɛayt-iw ɣef ur nezmir, daɣ netta icuf-id seg yic. S ayen i t-yexḍan yettdemmir, yenwa akken ara d-yaɣ aḥric.